Hello, chess friends, and welcome to the channel! Today we watch together episode 2 of the Garry Kasparov series. The game that I'm going to show you is a game that he played in 1978 in Latvia. The 15 years old Garry Kasparov with the white pieces plays against the strong Ukrainian grandmaster Simon Palatkin. Palatkin with the black pieces uses his pet defense, the Aliakin, to stop Kasparov winning plans. Let's watch together what happened in the game. Kasparov with the white pieces starts with e4 and Palatnik answers with knight to f6, the Aliaki in defense. e5 attacking the knight and knight to d5. d4, d6 now and knight to f3. g6, the fiancetto variation. Let's go back one move. In case of d capture on e5, the right recapture is with the knight. Because per il momento, il Knight non può essere removed from this outpost. Because, of course, if Black plays f6, questo sarebbe un blunder. Perché, after h 5 we check G6, Knight capture on G6, and the game is already won. So, let's go back to the game. After Knight to f3, Palatnik uses the fiancetto variation with g6. Bishop to c4 attacking the knight, and the knight retreats to b6 where he attacks the bishop. Bishop to b3, a5 that wants to trap the bishop, a4 stops the pawn and clears the a2 square for the die square bishop. Bishop to g7 with Palatnik that completes the fiancetto. Knight to g5 and now e6 that closes the diagonal toward f7. e6 is a better option than castling because after castle there is e6 and f6 now knight to f7, queen to e8, but white already has an advantage. So after e6, f4 now d capture e 5, f capture on e5, c5 attacking the D4 pawn and castle for white with the rook that takes control of the f5. Castle for black. There was another possibility for black here. Instead of castling, queen capture d4 we check. This queen capture leads to a long forced variation where black remains with a little disadvantage but can fight for a draw. Let's watch together. After queen capture we check. queen capture on d4, c capture on d4, rook capture on f7 protected by the knight, bishop capture on e5 and bishop to f4. Bishop capture on f4. Rook goes back and capture. Now knight to c6, bishop capture on e6, bishop capture on e6 and knight capture on e6 threatening knight to c7 with check and fork. So, Knight to d5 protects the c7 square but also attacks the rook. Rook goes back to f2, king to d7 attacking knight and still protecting the square. Knight to c5 we check and king to c7. And in this position, white has a little advantage, but it's not clear if it would be possible to win this game because it should be simple for black to defend. Now let's go back to the actual game. After castle for black, c3, and now knight to c6 by Palatnik. It's a 3 versus 2 on the d pawn, but it was better to capture in d4 first and then play knight to c6. Let's watch. After c3, c capture on d4, c capture on d4, now knight to c6, and the white knight must go back to f3, and this is a better position for black. Ok, after knight to c6, knight to f4, the knight is centralized and increases white initiative. Uh, instead of knight to e4, bishop to e3, adding a protection doesn't work because the knight that is sitting on b6 can jump to d5 attacking directly the bishop. The bishop then must capture, then uh, e captures on d5 and uh, White will lose uh, the bishop pair. So, this is not uh, the most effective way to continue. Knight to e4 is a great move. Knight to d7, protecting the pawn. And now, bishop to e3, it's ok, because the knight moved back from b6 and can't attack the bishop anymore. Knight to e7 brings back the knight to help on the king's side. Bishop to g5, pinning the knight, and with the knight pinned, the only way To unpin the knight to break this pin is to drive away the bishop, but this will weaken the king's side. c-capture on d4, c-capture on d4, and h6 attacking the bishop. Bishop to h4, g5, and bishop back to f2. Knight to g6 now, knight in b goes to c3, and queen to e7. Protecting the pawn with the idea that now that the pawn is protected by the queen, the f7 pawn can move forward to f5. Kasparov understands everything and retreat the bishop to c2 that where the bishop is indirectly attacking the later unprotected knight. Palaknik understands that now playing f5 is very risky. Let's watch what happens. If f5 now, knight to d6, knight to b6 to at least give some scope to the bishop, but after bishop to e3, e the future g4 push, the, the attack is strong and difficult to defend. That's why going back after bishop to c2, Palatnik plays b6, bishop to e3, bishop to a6, attacking the rook and rook to f2. Knight to h8, removing the knight from the g6 square is the last attempt by black to untangle uh, his position playing f5. but kasparov's blow is coming bishop capture on g5 recapturing with the pawn is mandatory h capture on g5 now queen to h5 and um, the situation is really dangerous f5 now attacking the knight knight capture on g5 and there is the threat of mating 1 on h7 rook to a7 clears the f8 square for the king E now, Bishop 5 capture on f5. Questo è il secondo sacrifice che is crushing Black's position. Palatnik uses the right recapture. Rook capture on f5. Let's watch what happens in case of e capture on f5. This, pawn, this e pawn was protecting the d5 square. Now, the d5 square is available for the knight. Knight to d5, hitting the queen. The queen must move away. if queen to d8, queen to h7 we check, king to f8, and knight to e6 wins the queen. So, after knight to d5, queen to e8 is better, but the attack is still winning. Knight to c7, forking the queen and the rook. Queen to e7, these two. Queen to h7 we check, king to f8, and now Knight in g goes to e6 and black must sacrifice the queen because there are no available square for the king so queen capture in h6 knight recapture with check king to e7 knight capture on g7 and this game over after knight to c7 with the fork if queen to c8 now is the time of the pawn e6 taking the rook rook to e7 queen to h7 with check King to f8, now the queen will capture on f5 will check, opening the f file, knight to f7, queen to g6, and it's a forced checkmate in 16. Let's go back. So that's why after the second piece sacrifice, Palatnik recapture with the rook. But now Rook capture un f5 and the pawn must recapture. He captures on f5, and again the d5 square is available for the knight jump. Knight to g5, hitting the queen, queen to e8, because he changing queens is the only drawing idea for black. Queen to h7 we check, king to f8, and queen capture on f5 we check. King to g8, again, queen to h7 we check, king to f8, and the rook would like. To attack the king from the open file but f1 is controlled by the black's bishop so Kasparov find another way for the rook at first rook to a3 and then the rook will arrive on the f5 going to f3 rook to c8 rook to f3 will check and knight to f6 the knight tries to shield the king and the pawn of course can't capture because it loses the game after queen to e1 we check a bit better than knight f6 is knight f7 in this case rook capture f7 we check is the queen that must recapture because the rook is protected by the knight queen capture on f7 knight capture on f7 and king capture on f7 again queen to f5 we check king to e8 protecting the knight But after 5.e6 we check the king must move somewhere let's play king to e8 king uh, queen capture on d7 it's enough because the rook check rook to e1 we check king to f2 and rook to f1 doesn't give any problem to kasparov after king to g3 it's plus 18 for white so let's go back to the game 9.d6 now even more precise than rook capture to f6 bishop recapture knight capture rook to c1 king to f2 rook to f1 and king, king to g3 with white that we win in few moves better than this is what kasparov plays he plays h3 now queen to g6 trying to exchange the queens and now the rook move rook capture we check bishop capture on f6 knight to e6 we check king to e8 knight capture on f6 we check and here palatin resigns because the king has nowhere to go and the only way to avoid checkmate is to sacrifice the queen and after queen capture on f6 x recapture and it's game over And here we can end our analysis. It was a crushing victory for Kasparov and the game full of interesting ideas. I will keep studying Kasparov's books and I will try to show you his technique using his most important games. So don't forget to like the video and to subscribe to the channel. For now, thanks for watching and goodbye.